lechu aki chak nak mingat ngadi lechu. Dia kadu amang manjana. Pipang kaljuk. Toh aki chak gen. Cakli akan dong cakli urung ingat lechu sugi. Ha? Di hasmu puljuk. Nunggu. Cakli aki nga dongan dong pulja injuk. Lechu aku nga. Manja nga. Tak nara. Ak nara manja. Tahu dia ak manjuk biara. Takli geti geting ping amang di bar urung ani kemen aki cha enjuk. Takli ka akan dongjeng ha ini kemen aki cha enjuk ya. Tinggal kami duduk aja cakap. Di sana. Aki ka nga. Ya sudah boleh ya. Terus dari ya itu dia. Guna tik akan dongjeng kemana. Itu maksudnya anak anak dulu sikit. Tahu sana sing nama. Tahu di cha genuk. Ganggu banget nakli. Lechu cha di ganggu rang bon tepa krim. Tunggu Ano dyan na, sa siguro. Hindi ka naman liwan na. Ang ang to. Kasi sa dami. Pinta na natin. Namin kita. Chika. Natin ang balik na.